Bawa na siya dyan. Ayan si baby. Ay, nagdak. May ano. Sige, teka. Ako sipon. Ubot spoon. Hi ka, Shan. Hi. Hi ka. Shan, baby. Generation. Hi, hi, hi. Hi. Hello. Hi, sabi na hi daw. So, Putro ko lang dyan bana. gabi na nanonood pa kami. That's, bye na guys. Tingin lang kayo dito for more updates sa Roblox channel ni Shan. Lalaro na yun. Pero ako lang naglalaro sa Roblox niya. So, bye-bye. Bye. Bye ka. Bye ka, Shan. Bye-bye. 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 Hindi pa siya marunong babay eh. So, bye-bye guys.